Bien, 17 horas 22 minutos, la hora de hablar con Alba Imhoff, que regresa a la radio universitaria después de ausentarse por algunas semanas. ¿Qué era lo que andabas haciendo, Alba? No, andábamos haciendo unos cursos y muchos cursos eran con docentes, entonces el docente de lunes a viernes se le dificulta mucho hacer sobre todo la parte práctica, entonces teníamos bastantes actividades los fines de semana, siempre y cuando el tiempo fuera lindo. Y un poco la columna de hoy tiene que ver con eso. El tiempo no estaba lindo, está mejorando mientras venía, pero estaba como triste, estaba lluvioso. Sí. Entonces, como uno de los temas que siempre le gusta más a los oyentes, que es el tema de las aves y de los animales en general y de las aves en particular, es lo que siempre nos mandan mensajitos y nos dicen que disfrutan mucho de eso. Entonces yo estaba ahí en la reserva y de repente escuché algo que estaba cantando. A ver qué cantaba. A ver quién cantaba. ¿Qué ave era la que estaba cantando por ahí? A ver si era un ave primero. A ver, algo cantaba. A lo mejor era una persona que andaba caminando por la reserva. Ah, no es un ave. Estos son como sonidos de la tarde-noche, como sonidos... ¿Quién es esta? La ranita llorona es una de las de los animales que a mí cuando cantan más me remite a un día de lluvia, a una tarde de lluvia o a una nochecita de lluvia, porque las ranas tienen mucho que ver con el agua. Esta en particular es una especie que es Physalemos albonotatus, que es conocida justamente como la ranita llorona, muy común en nuestra provincia, desde el norte hasta el sur. Esta es una ranita muy pequeña, muy difícil de ver, o sea, la gente la suele escuchar, la escucha, sabe que está, pero muy difícil de verla. A veces de nochecita, si la encandilamos con una linterna o con el celular o con lo que sea, podemos llegar a ver los ojitos, pero en general en los anfibios cantan los machos, con diferentes objetivos son sus cantos. Pueden ser para buscar pareja, pueden ser marcando su territorio, pueden ser cantos nupciales, hay distintos tipos de cantos, y esta en particular es una de las más tristes para mí. O sea, me remite un poco así como a lo que era el día de hoy, un día lluvioso, con mucha agua, y bueno, un poco triste también. Bueno, pero el canto, o sea, a vos te parece triste, pero el canto es entonces con esa finalidad. El canto tiene que ver, sí, los animales cantan por diferentes razones. En este caso estamos escuchando un canto que tiene que ver con su territorialidad, con encontrar también a su pareja. Ahora, ¿cuántos de esos animalitos juntos generan tanto ruido? Porque deben ser una... Bueno, en el caso justo de las ranitas lloronas, lo que se escucha es como un coro. Uno ve que hay numerosos ejemplares, escucha como ese coro muy fuerte. No las ves porque son de pequeño tamaño, pero sí, lo que sé por los amigos que tengo biólogos que trabajan en estos grupos de los anfibios, es que en general cuando cantan no es una sola especie, o sea, se mezclan varias especies que viven en el mismo charco, en la misma laguna, en el mismo tipo de ambiente. Entonces a veces escuchamos... Uno dice, bueno, hoy no suena igual que ayer, porque a lo mejor no estoy escuchando solamente una especie, sino que estoy escuchando realmente un coro. Uno como esos coros que teníamos en la escuela, tipo canon, que cantaba un poco una, cantaba la otra. Pero bueno, ellos se van encontrando porque estos cantos son realmente específicos. O sea, cada especie tiene un canto en particular, aunque parezca similar. Si lo analizamos del punto de vista del sonido, son cantos totalmente distintos unos del otro. Es que es un canto coral de la naturaleza bastante afinado, digo yo, y bastante bien coordinado. Te digo más, yo viví mi infancia en Facundo Subiría, acá derechito de la radio, a 7100, una zona que siempre se inundaba, ¿no? Que había cunetas. Había cunetas, llovía y bueno, vivíamos con el agua prácticamente en la puerta de la casa. Y el canto de las ranas. Y las ranas eran... Hola, buenas tardes. Eran parte del decorado. Hola, Ale Diglio. Hola. Bien, pasemos. Vamos a escuchar el segundo que traje hoy en esta tarde gris, como dice el tango. Semigris, a ver. A ver qué. A ver si sabemos qué es. Un serrucho, muy bien. Realmente se parece a un serrucho. Pero, a ver. ¿Pero es un sapo también? ¿Es una rana? No es un sapo. No, en realidad es un ave. Obviamente hoy no traje las aves que se caracterizan por ser cantoras o con lindos cantos o con cantos. Esto en particular es el biguá. Y tiene este sonido, sobre todo, que parece como un mono, como un animal que está
ronroneando ahí detrás. Tuvimos una experiencia en la reserva de la Ciudad Universitaria hace unos años en el que llegaron más de 2000 biguá, todos al mismo tiempo, comían durante el día y de noche se paraban sobre los árboles de la reserva entonando esta hermosa y triste canción. Todo es triste hoy para el alma, no hay caso, no hay caso. Hoy estamos en un día triste, pero no importa. Bueno, pero es un sonido que la gente no suele identificar con las aves. Recuerdo que cuando esta colonia de biguá se instaló en Ciudad Universitaria, muchos pensaban que eran monos o que eran básicamente pensaban en monos, y como había tantos, era ensordecedor. O sea, el momento de la tarde, cuando se paraban sobre los árboles, fíjense que realmente parece que, un aullador, que es un mono aullador o alguna de las especies. Vamos a pasar a otra. A ver. Me encantó. Número 3. Un bebé eso. Llorona también. Pero todo lloró hoy en este día. Un bebé. Bueno, no, esta es muy común, pero por ahí no la escuchamos tanto cantar, porque tampoco todas las aves se caracterizan por hacer sonidos permanentemente, como podemos pensar en un canario que tenemos en la casa o en un cardenal que escuchamos. Estas son las garzas blancas, que son en este momento hay muchísimas en nuestra zona, porque la bajante del río lo que le permite a la garza es alimentarse fácilmente, porque hay poca agua, entonces puede pescar y alimentarse de organismos, claro, es muy oportunista. Esta en particular es la garza alba, que es la garza grande, la más alta, muy estilizada y totalmente blanca y muy común. También hemos tenido temporadas en las que las vemos en grandes cantidades en nuestra zona. En este momento, si vamos a la laguna Setúbal, vamos a ver numerosas garzas en el borde de la laguna y también descansando de noche en la vegetación. Bien. Vamos a escuchar otro. A ver que no llore. Llore, nene, llore. Bonito. ¿Qué pasó? Apenitas. Apenitas. Un perrito, un cachorro, un cachorrito. ¿Por qué traje chiquitito. este sonido en particular? Se escucha como un sonidito, pero en realidad es una de las aves más grandes que tenemos en nuestra zona. Corresponde a las cigüeñas, que son aves muy grandes. En particular esta es la cigüeña maguarí, la más grande, blanca, la que la gente suele dibujar trayendo una bolsita con el bebé. En nuestra zona tenemos 3 cigüeñas, pero también un poco lo traje para demostrar que el canto no es proporcional al tamaño. O sea, este es un animal realmente muy grande que tiene otras estrategias para encontrar a su pareja, para reproducirse, y no necesariamente un canto que sea muy llamativo o muy, digamos, o que se pueda escuchar a grandes distancias. O sea, una ave muy grande con un sonido muy tenue que produce. Vamos a escuchar la número 5. A ver. Es más alegre. Es como más alegre, como que nos parece un pajarito. Traje cosas muy raras hoy, prometo para los oyentes traer los cantos más comunes. Bueno, estos son los flamencos, que en determinado momento del año, sobre todo cuando hay cortejo reproductivo, hacen como un baile y como unos sonidos muy cortitos. Es bullanguera. Claro, pero no es como un sonido que uno identificaría realmente con aves tan llamativos. Uno pensaría en un canto más estridente o más armonioso. Muchos flamencos, por razones antrópicas, o sea, por cosas que está haciendo el ser humano en sus ambientes, sobre todo en la provincia de Santa Fe, por lo que está ocurriendo en la laguna Melincué, que siempre fue una laguna muy salobre, y todos los procesos de cambio de uso de suelo en la provincia de Santa Fe y en los alrededores y en Córdoba hacen que mucha agua esté drenando hacia la laguna de Melincué. Entonces la laguna Melincué, que era salobre, se está volviendo dulce. Y los flamencos que le gustaban los salobres ya no van tanto a la laguna de Melincué, y sin embargo han empezado a utilizar áreas muy cercanas a la ciudad de Santa Fe, acá en la zona del norte, cerca de Montevera, pasando Montevera, en el sistema de los Saladillos. En ese lugar hay una colonia bastante importante. Se han llegado a contar más de 2000 flamencos que, como ya no encontraban en el sur de la provincia lugar para su alimentación y para su reproducción, la reproducción la hacen en la zona andina, pero más que nada para estos bailes y todo lo demás, ahora lo están haciendo acá en la zona de los Saladillos. Incluso se está trabajando en la creación de una reserva que se va a llamar Añapiré,
relacionada con la presencia de los flamencos, que bueno, es algo... Acá cerquita de nuestra ciudad, digamos. Sí, muy cerca, Mirá, sí. Mirá qué interesante. En esa zona. Vamos a escuchar el penúltimo que traje hoy. El penúltimo. El tero. Muy bien, este es Qué muy hermoso. conocido, pero también a mí las tardes lluviosas y todo eso con los teros cantando alrededor me parecen que es como un canto muy característico también. En esta época hay muchísimos pichones, entonces los teros están con una gran actividad de cuidado parental, o sea, están alrededor de... No de sus nidos, porque justamente No, el tero, terrible. el tero no es un animal muy constructor de nido, agarra 3 palitos, pone el huevo y ahí lo incuba. No es un ave realmente de las que se caracteriza por su construcción del nido, pero sí por sus cantos permanentes, toda la tarde, todo el día, cuando llueve, cuando hay sol, un ave muy característica de nuestra zona. Vos sabés y por que, último, perdón que te interrumpa, vos sabés que yo vivo en una zona, en el norte de la ciudad. Sí. Hay muchas casas, pero a la vez también hay muchos terrenos baldíos. Sí. Y es increíble la cantidad de teros que hay. E incluso hay un espacio donde los chicos juegan al fútbol y permanentemente se ve que están luchando con los teros. O sea, van gambeteando adversarios del fútbol y teros. Porque además el tero es un ave relativamente agresiva, o sea, es muy territorial, y en sus alas tiene 2 espolones, que son como 2 púas, y con esas las abre y también vuela como tratando de espantar un poco a nosotros, que somos los que estamos tratando de jugar al fútbol en su territorio. Y los cancheros de los que De cuidan cancha. canchas, los que cortan el césped, vos sabés que he visto gente que trabaja con mucho cuidado para no dañar el nido del tero. Por ejemplo, en la cancha de la Salle, allá en el Cabaña Leiva, he visto hace un par de meses atrás que el canchero cortó todo el césped de la cancha de rugby, pero en el centro, donde el tero había hecho el nidito, dejó el césped un poquito más alto, quizás esperando que nazca el pichón y después cortaría Sí, todo muchos eso, solemos ¿no? hacerlo y realmente no cuesta mucho colaborar con estas aves porque tienen una eclosión muy rápida y después el pichón crece también muy rápido. O sea, no es como si fuera un águila que va a tener que estar 6 meses cuidando el pichón, sino que el tero justamente esa poca inversión que hace en nido y todo eso es porque es lo que se llama una ave nidífuga, o sea, el huevo eclosiona rápido y sale rápido el pichón y rápidamente crece también y rápidamente se vuelve un juvenil y un adulto. Entonces no es que vamos a estar 6 meses con el pasto sin cortar Hasta la altura del cielo, claro. si protegemos el nido. Pero bueno, para terminar con estas aves de un día gris y triste, vamos a escuchar una más. De las que más me gusta a mí. Ave que es muy difícil de ver. ¿Este es el crespín? Este es el crespín, sí. Crespín, yo Un ave cuento la característica leyenda. de nuestra zona que ha dado origen a muchas leyendas, Esa sí todas que es tristes, triste. todas tristes. Pero bueno, el crespín es un ave que no tiene un color muy llamativo. Pardo. Todas estas aves las podemos ir a ver hoy a la tarde en la zona de la Laguna Setúbal, pero algunas, como el crespín, es realmente muy difícil de ver. Muy común en las siestas santafesinas, cuando hay mucho sol, y sí, aunque no se la ve, se sabe que está, porque este canto es típico, es característico, y recuerdo hace unos años salimos de trabajo a campo con los alumnos de la universidad en una de las materias, que no tenía nada que ver, porque era una materia de invertebrados, estábamos muestreando mariposas y otras cosas, y apareció un crespín a plena luz del día, se paró a la vista, y todo el práctico estuvimos 3 horas filmándolo y mirándolo, porque es algo realmente muy raro de ver. Sí, es muy fácil escucharlo, sobre todo en la zona de islas, pero no de ver. Así que, bueno, el crespín es una de las aves que representa estos cantos un poco tristes o un poco raros. Porque el crespín, según la leyenda, lo que la superstición generalmente dice es como que anuncia la llegada de alguna noticia triste, o tiene que ver con la muerte. No, tiene que ver con la muerte. El crespín tiene que ver, se ve siempre en noviembre para las cosechas en los campos. Es un pajarito pardo, sin gracia. Sí, marrón, sí. Marroncito. El crespín Pirinchito. hay 2 leyendas, la del crespín y la del caraú, que se parecen. La del crespín es cuando el crespín estaba enfermo, el hombre que se llamaba Crespín, y el médico le dice a la mujer, la crespina, que vaya a comprar los medicamentos. Y antes de llegar al pueblo, a la farmacia, ella se queda en un lugar donde ya habían levantado la cosecha y se pone a tomar y a comer empanadas y a bailar, y nunca le lleva la medicación y el crespín se muere.
y ella no le dio bolilla, ella siguió bailando porque decía que para llorar hay tiempo. Y cuando llega a la casa se da cuenta lo que había hecho, que el Crespín se le murió, y entonces desesperada corre por los campos buscando a su Crespín con ese sonido, porque Dios la castiga, dice la leyenda, y la transforma en un pajarito pardo y sin gracia que todos los noviembres llama a su Crespín. Bueno. Hay gente... Ideal para el... Sigamos llorando, todo ideal para un día gris. Bueno, prometo otro día traer aves primaverales y todo lo demás, pero cuando empecé a preparar el programa era un día gris, entonces se me ocurrió traer aves que podemos escuchar en Santa Fe un día gris y lluvioso como fue el de hoy. Estamos en vivo, cambió. Veo, no sé qué por ahí. El bicho feo. El piropeador. El piropeador, que está en extinción porque ya los piropeadores, viste, que se cuidan mucho. Bueno, acá en nuestra zona tenemos más de 180 especies de aves descriptas, así que tenemos material para mucho, porque en realidad los antiguos sabios decían que los pájaros no cantan porque son felices, sino que son felices porque cantan. Ah, pero qué lindo, Alba, me encantó. 17 horas 38 minutos, estamos en vivo. Te cuento que acaba de ganar Estudiantes de La Plata, el clásico de La Plata, valga la redundancia. Y también te cuento que hay gente que se comunica, Alba. Por ejemplo, felicitaciones, dice, por el programa. Pero en particular hoy, hermoso aprendizaje con los sonidos de la reserva. María Alejandra de Cañada de Gómez. Muy bien. Siempre les gustan las aves a nuestros oyentes, por eso se me ocurrió, ya que había faltado, tenía tantas faltas este mes, traer un trabajito, Martín, para impresionar acá al profe. Norma de 7 Jefes dice: hola chicos, les cuento que a mí el canto de las ranitas me produce una linda sensación, me remite a mi infancia, esos días de lluvia que nos dejaban chapalear en el agua. También me recuerda a los días interminables de lluvia, que no son gratis, pero dice que la primera sensación de las ranitas cantando es una sensación muy linda. También dice que le encantan los pichones de Tero, y alguien que te manda un mensaje para la próxima, dice: falta el zorzal que canta hermoso. Faltan 180. Vamos a empezar cada tanto, vamos a traer los cantitos. Y bueno, y gracias a Parajón también que me dio una mano, porque tampoco es fácil para la radio traer sonidos de aves, porque cuando se graban con un montón de otros sonidos. Entonces acá nuestro operador hizo la limpieza y realmente los potenció en 5 minutos que le dimos para esto. Grande Parajón, 17 horas 39 minutos. Gaby, tema musical y ya se prepara Ale Di Gliodo. Vamos.